Oke, dari sini kita masuk menuju air terjun Sarang Burung. Mendaki ngos-ngosan. Ada apa? Rap, itu mantap di dalam.
jalan adat. Tapi yang ini dipotoin. Situ sih. Ada pelangi, mau dipotong ada pelangi kan? Ada pelangi, gampang. Kira bawaan pajangan kita. Kira bawa pajangan. Kenapa? Bawa itu mau jual. Kenapa kalau bawa? Kayaknya situ kejadian di dalam. Ada gua tadi di situ. Iya halu. Kamu mesti digawin tuh. Ada penyu di laut, penyu sup. Kalikan na yun ka, basta damo tanalas na. Balak sebo pekerjaan. Jalan ini. Iya. Awat tuh. Awatnya. Woi, nyangkut.
bisa buat sejoli di air terjun.